Тамашийна олхазар. Вехаш вара воккха стаг. Ша санна, къена цӀийнан нана а яра цуьнан. Тайна, бертахь дехара и шиъ. Воккхачу стага денна гихь хьуьнхара дечиг кхоьхьура, ткъа йоккхачу стага, лулахошна и дӀа а дохкуш, цунах шайна юург латтайора. Иштта дӀанисйора цара шайн къоьлла. Цкъа цхьана дийнахь, белшаш тӀе биллина дечиган мор бохьуш хьуьнхара цӀа вогӀуш, воккхачу стагана ког а бойна, новкъахь Ӏуьллуш карийра жима цӀен хьуьнан олхазаран кӀорни. Цунах къа а хетта, схьа а эцна, чета а йиллина, цӀа йиара цо и. Баккхийчу наха гӀайгӀа бар бахьана долуш, кӀорни кеста тоелира. Кхуьу-кхуьуш хьала а кхиъна, хаза олхазар хилира цунах, жимачу дегӀахь долуш. Баккхийчу нахана дукха дезара и. Денна шиша хӀоа а дора цо. Шина гӀайбе чу йохккхала кӀеда меш лора шарахь. Цкъа цхьана дийнахь чӀогӀа гӀайгӀане чу веанчу воккхачу стага элира шен хӀусамнене: «Дера зуда, дегӀера ницкъ дӀа ма баьлла сан. Могуш вац со. Ломан басахь йолчу хьуьнхахь ду и ах цӀен а, ах можа а долуш Ӏеш. Царах цхьа ши Ӏаж белхьара, уьш биъча толур вара со. ДегӀе ницкъ богӀур бара. Амма и гӀуллакх дан вай ницкъ кхочур бац». «ХӀаъ, кхочур бац цу гӀуллакхна вай ницкъ», – аьлла, доккха са а даьккхина, майрачо аьлларг чӀагӀдира зудчо. Цу хенахь, цара дуьйцург хезча, царна гена доццуш уьйтӀахь, буьртигаш лехьош, лелаш дара жима цӀен олхазар. ШолгӀачу дийнахь хӀоаш схьаэца яханчу йоккхачу стагана бен чохь Ӏуьллуш ши Ӏаж гира. Цецъелира йоккха стаг цу гӀуллакхах. Ши Ӏаж бохьуш чу а еана, уьш майрачунна дӀа а гайтина: «Ва сан воккханиг, вай цӀечу олхазаро хӀоае метта, ахь бийцинчех тера а болуш, ши Ӏаж ма бина. ХӀа, хӀорш ду хьуна уьш? Хьажал хьайна кхаьрга», – аьлла, майрачуьнга дӀабелира цо ши Ӏаж. Цецвелира воккха стаг. Ӏеша буйна а доьхкина, гӀад а вахана, велавелира и. «Вай олхазар адамаш санна мотт хууш хиллачух тера ду-кх гӀуллакх. Тамашийна дика олхазар ду и». Воккха стаг Ӏеша деира, оцу сохьта дегӀе ницкъ беана, массо а лазарех товелла дӀахӀоьттира иза. ХӀетахь дуьйна хьалхачул чӀогӀа дезаделира доккхачу шина стагана цӀен олхазар. Хез-хезаш дӀахезира и гӀуллакх хьалха юххерчу, тӀаккха генарчу ярташкарчу нахана. СхьаӀехбевлира нах, цӀен олхазар дохка шайна бохуш, дехарш деш. Амма баккхийчу наха ца духкура шайна дукха дезаделла олхазар. ТӀаьххьара дӀахезира и махка тӀевиллина волчу цхьана воккхачу элана. Бахкийтира цо воккха стаг волчу шен оьзданаш: «Нуьцкъала схьа а даккхий, олхазар схьада, нагахь воккхачу стага дуьхьало еш меттиг хилахь, когах буржалш а тохий, валлалц чохь валлор волуш, набахти чу а волла и», – аьлла. Шега оьзданаша и къамел дича, ца хӀоьттира воккха стаг дуьхьало ян. ЧӀогӀа гӀайгӀане а оьжуш, олхазар схьада аьлла, божал чу вахара и. Меллаша воккхачу стагана ша тӀе а деана, адамийн маттахь дистхилира олхазар. Цу гӀуллакхах вуно а чӀогӀа цецваьлла, воха а воьхна лаьттачу воккхачу стаге цо элира: «ГӀайгӀа ма елахь, сан хьоме да. Дукха зама ялале, могуш-маьрша а долуш, со юха цӀа кхочур ду хьуна. Сан тӀомах яккхий кхо мас догӀа а тогӀий, хьайн тӀоркаш чу дӀайилла. Адаме куьг ма тогӀийта царах». И дешнаш олхазарера шена хезча, чӀогӀа гӀадвахана, тӀомах яьккхина кхо мас кисана а йоьллина, олхазар а эцна чувахара и. Олхазар дӀа а делла, элан оьзданаш дӀа а бахийтина, кхо мас тӀоркаш чу а йиллина, догӀа туьйхира воккхачу стага. Шен оьзданаша диана олхазар къаьсттинчу цӀа чу дӀахецна эло. Денна хӀун хаа воьдуш, ша хьош хилла и, цӀечу олхазаро тамашийна Ӏешаш дина, ца дина. Амма денна бен чохь шиша хӀоа бен кхин хӀума хуьлуш ца хилла. Сов къанвелла, букар вирзина, гӀожа накъосталлица бен вола а ца луш волчу элана лууш хилла и тамашийна Ӏешаш а диъна, юха а къонвала, массо а лазарех товала а, тӀаккха адамашна Ӏазап латто а. Кхин олхазаро Ӏешаш дийриг а ца хилла, урс хьаькхна, и ден а дийна, кхехка а дина, диъна Эло. Цунна моьттуш хилла, ша цу олхазарна жижиг диъча, къон лур ву, лазарех то а лур ву. Амма олхазар диъна, кхо-диъ де а далале, веста а вистина, эла велла. Кхано хан-зама яьлча, цомгуш хилла воккхачу стеган цӀийнан нана. Дагадеана кхарна цӀен олхазар. Цунах, элах хилларг хезна а, хууш хилла кхарна. Олхазарна безамна, цуьнан мешашка мукъане а хьожура ша аьлла, тӀоркаш чуьра кхо мас схьаэцна воккхачу стага. Цу хенахь цӀеххьана кхуьнан буйнара цхьа мас цӀенкъа охьавоьжна. Оцу минотехь и мас йолччохь делла чуьра юха ден а делла, дӀахӀоьттина кхарна дезаш хилла долу цӀен олхазар. Сов чӀогӀа хазахетта, бӀаьрг хиш а девлла доккхачу шина стагана. Аьлла цаьрга олхазаро адамийн маттахь: «Са ма гатде, сан хьоме цӀийнан дай, ас кхана дийр ду дарданийн Ӏешаш, уьш диъча, йоккха стаг лазарх то а елла, хьалагӀоттур ю». ШолгӀачу дийнахь олхазаро бина ши Ӏаж биъна, лазарх то елла, къонъелла, дегӀе ницкъ беана, меттара хьалагӀаьттина йоккха стаг. ХӀетахь дуьйна чӀогӀа самукъане даха доладелла доккха ши стаг. Иштта тамашийна а, дика а хилла церан олхазар.